15. dziel. Ktoś na świece nie znał prudenego narodu. Cezidele mu płezła pomłeżanów, a łeni bele kasiebama. Goduł komentator telewizji BBC na Fliegerplacu Heathrow w Londonie, zwioldzi ekrany cęci jak papirus, a zlotający ześ spłetpłesowe na westrzutku zalełe diachani. Mające swoje gwysny prawa starszych prowadników mieszkale w swoich sedzbach na pełniowym sztrundze wioldzi młeży, westrzut krój młeży nordowi świata. W XIX wieku płemogele tłerzec Kanada, a wiele z nich zostało derzienia amerykańści narodu w tacich melach jak Milwaukee, Winona czy cało nordowo Dakota. Znajemy kasiebów tyś w naszym XXI stalatim, jak no wecmanów, wioldzich korporacjów łopiartych łechańdel rebą, belnych architektów, dobrych doktorów. Zerejta, teły miele doziec na się opowie. Płemesluł so słychających wiadłów chłop. W tym dobrze usietym cemno-młedrym ancugu z przerzuconym mańtla przez ranka, w którym trzymał skórową tasia, łen wezдрzył na młodego biznesmuna, aby Rechcenwalda. Łen sprawdzał jeś na swoim tablece łojaci mo fliger dogduńska, jaci brumę, a ty resił w strona kawnice, co ja tere prawie dostrzył. Stanął przed tumbachu, prosił espresso. Na ścieżce na kawa parze letue Portugalowie. Anielcice nie rozmiele tego rychtych robic. Ich kawa była jakby kto bukse we płuku. Młody chłop wsepł łesieczka brunygłe cakry. Płednił staska, przełożył do niej lepę, a płecił na języku na miodno głeszquest, co rozlywała so weleinową emulsją w jego gambie. Rychtych nęcieno kawa. A myście ci też pity bun kawa, a do tegoś tak swójściłe chleba z masla? A mum? Derno łedrzek młody, bo wiedzą, że nen, co sogłe pito, to je jego tatk Erik. Tego głosu NB nigdy nie zabył. Wasceskale so jak chłopi, bo chłec to tatk sena, łed pora lat miele leźność so płytikac bluz z leźność ze swiantów, geburstagów, a jeśnowic i ześ łeb droga cie i raza jachele jednym fligrem. Kłe Erik, jak no wesoci urzędnik z Rzeszy Narodów Europy, derch był ześ wejachuny precz. Z jego Jana było to istno łedkątka dostał na robę ta Rechcenwalda przez zarząd Amulet Energy, kanadzci firmę, co łed latił na kasiebach wecygała głębok ze zemie szyfrowy gaz. Gdzie ten jakoś? Je prawie do doma, te? A pozdrowy tam wsiadcich, osoblewie naszą muterliska, a rzecie ima, że jem da na dredzie weekend doma. Derska, jeneka ja do Brusla. Ewele, a jakoś twój dziełys? Jakie było namiono? Brigita, A, nejo, Brigitta. Mieszka ta raza? koji od pół roku. Ile? Człowiek mnie za wiele na głowie, a wsiadcił nie musi spamiętać. Erik tak rzekł, ale sum dobrze nie wiedzą, czy Jan mu rechli całe tym godu. Przez ta głęba łeni nie miele dlosy tak wiele czasu, jak dla niego miał jego papa Amandus. Ale że stareśka liska my prawie za tydzień geburstach, to we pamiętyce? Ja nie. Jak my by miała so łeb przestać nawet na geburstachach widzieć, ty to by był kuńc kasiebów rodę. Doch jo. Richtig. Jakie bez stareśka Amandu sacił? Jo, wyle. A gdala co to ja że my znalazli jakiś styry upowe pudlo zjęłe przed potopłowym laptopa? Ona chciała co to dać. Nie, te ona mnie nie gadala. Je był tere w tej Kanady do zdligłe, tej może tymły. Passenger Erik Kunka required to the gate 11. No ja, nie musia iść. I te pamięty, że ich tam wsiadcie, gdy will pozdrawiać, a twoja gita tyś. Jun sedzał ju we fligrze, jaci naretnił jeś na zemie krąg, ciej on uzdrzył z doleka kryzlejący go wesok na niebie jastrzeba. Podok so dało ciec, że nad Fliegerplaca mataci ptoche lotają, żeby nie dopuszczać insi go ptożstwa. Czemu on so zaryska pomyślał, że może to je kania? Papa Erik był mu derch w głowie. Peżnał on go brekłewu. Foter mógł być z nima wici doma, ci by był na to czas, kiedy Jun był jeś malinci. Ale tej doch prawie w Europie doszło do tych nowoźniejszych zmianów. Jesień narodów 2033 roku była pożegnaniem so z deją państwowych narodów. Erik, chwatci w biotkach z administracją prawa kasiebów do kulturowi samostójności, tej dostał so rychtych w miel międzynarodnej polityce. Jun uwoził łejca, że ten, ciej rozwebrał swoja stegna, nigdy nie łedewstał łedeje welnote. To jej piersi w nocy, a ten jego fligier śnie przejachuny. To doch jedech trówno cię jeźdaj, a ty na Fliegerplacy cię sedzo doma.
Metropolitalny bana jest 24 godziny na dzień. Kuli ladzyk ze snaky. Łatkutka gdyńskie Gdynia stałe z ogardą, a wiecich światowe korporacje mają swoje rachunkowe biura, laboratoria nowych technologiów. A na uniwersytet i politechnika są niechętni wybierane mały dźbłewniom, a przez chińskich studyrów z ład stolpe po świecy w cały metropolitalny łebindze je widzę stormę siefrowych cierpisków, co wezdzą jak wierc bla stolemnych stadniów. Na nasie kasiebę przejeździają miliony z całego świata. Kłe przynajmniej wiedzą, kłegum suka siebie. Mnie to plaży, cie w autobusy wiozucym ladzy z Fligra do Fligerhewindzi sumciec dzwonci nasi kasiewścigłe radia, a na tych na ćłero-zelonych ekranach łekrum BBC, CBS, TVN, jetyś CSBTV, a błędne zapływie scena Fliger placy po kasiewsku. Fliger do Frankfurty jej fertych do przejocych pasażerów na dek, a błe ekstra fligier z Barcelony z katalońskim narodnym karna fuzbalistów za 10 minut sadnie w Gdyńsku. Za zapuzdałost wszystkich żdających przeprosiłam. Łetole, kwe Gdyńsku Fuzbal Arena to jej łed lat mylne większych rozgrów w nordowym dziele Europy. Za rok między innymi mają tybec gruny Misterstwa Narodów Europy. Jo! Nie jedzełen, żeby derch dac na chłopa. Ach to ce kiezu. Ma kasiepści piękne panny, ale jejem dba, że to je dobrze, że choć świat gnaje ze wsieściem w przód, niech terne zachy są wnetka niezmienione. Chłop musi łestać z tym budynka, a białka tym daka. Jak budynkie donić, tej dak zapadnie, a jak dak medzyrę, tedy budynk so rozwali. Przejachunek z Londyne witume w stołecznym gardze Gdyńsku. Je pól dredzi w noce, co błeta 4 lepinca 2060 roku. Ceplota lefte 16 gradów cepła. Nie pady nie wieje. Wiodro bandze do bridly w sietcich. Coś to tak nieś do mnie. To co pytyś? Mylku, jedo chce nie mam cały książec widzony. Twoje kuści śmakają zawicy. Co ty robisz z moimi piersoma? Pujku, ale stoję bezsromletnik. Dość, daj mnie choć zamknąć drzwi, że zapalec wid, bo sadłaje zwrócimy na tych trapach. Przez ten ślips je nie mogę dostać z tej knupę przy twojej siei. Za to te jedną ręką zjął moja Dasia. Zamano wściekłyśkieś moje grąże. Z knupą a w rozpórku szło mi lepiej. Co tam raciś? Myślisz też, że ja tego nie znaję? Nie płacie, dzywcio moje. Jakie łymża bykse twoje. Wepierzesz je, wesesiś, a rozpóreczk wekłyśkyś. Wyjle ja ci forś błykści. Z ciebie rychtych peśno pypka. Myślę jej soknia rozpierty? Nie? Ja nie mam pod spłetka nic wlekły. Je taci piękne lato. Plazi mnie twoja ręka na moim klinie. Nie prześkiedzy co, że je każda zmekły? A może spragły? Dejsa. Dzieja jak twoje diamenty chcą wykulnąć co zmiesićka, a panka pańczkuje w mojej grescy. Je maslazie te maś pteśkaleno w głowie, a co je ty widza? Łepasy i błęzary welecy. Nyzie, włozie pelc do palecznika. Włozie. Jedą zes zapadły zumk? Mumce są na siejo pływie sece nogo małe biucio. Co za statura, miksa ciksa, miks na młylka, blus mnie nie zdrzyce. Twój dzipci jozek, galdzy moja sieja. Płemesle, pujeczkły, ne głąbsi punkt mojej dole znaju dulci za twoim pyla. Wryzę je, dociąn me stojec jak prak, jo, tego je chca, jo, tego je chca, jo. Pujkły, spisz te? Spi. Zmachcył są mój mulecik. Ja chutaciś tak drodzi. Mnie jednako spik nie bierze. Wezna co daleko gel. W kół jej widno, jak dobrze mnie je, eśmakę zawidzę.
Dzywcia ekwet. Bejka dla łystnych. Płyjkły, płyjećkły. A ja, a jećka. Płyjlesa, to de mlyćka. Dzewećkłe miłu mlyćkłe, de ja peśnu, leno to jest grześnu. Grześny cało, desia ni. Bez ziemraćkły do mnie płyj. Te drośne grysce, to się ptoni, to nie je wicydowe trzymoni. Drapajkły drodzi, nie broni so tej, lechłytkłe w moje rymiona biej. Na tłym klinie je złozia głowa, mlyćkłewa pio, leblu spłełwa. Ziałowac nie mda, kłe pij, kuli chcesz, nie strzemuj pragniunści. Fuj lepo ma bierz. O, coś za śmaka terie wim, je był dole munzie, jem źdył z tym. Płyjkły, płyjećkły, a ja, a jećka. Tak to i so stała. Snitu byje.